Assalawma áleykum. «Otaw ishinde» jáne kórisip turǵanımızdan quwanıshlımız. Assalawma áleykum. «Otaw ishinde» podkastında sizler bizler menen bolǵanıńız ushın biz quwanıshlımız hám usı orında aytıp ótiwimiz kerek, Nazira apa, bizlerdiń usı waqıtqa shekemgi podkastımızdı qollap, bizlerge aǵza bolǵan, otaw ishinde, qara úy ishinde bizler menen birge bolıp kiyatırǵanıńız ushın sizlerge ózimizdiń minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Raxmet, jaqsı maǵlıwmatlar berdiń. Hámmege minnetdarshılıq bildiremiz. Sebebi otaw bul biziń ata-babalarımızdıń bir qádirdan orayı, hámmeni birlestiriwshi, awızbirshilikti saqlaytuǵın bir úlken oray. Bul jerde keleshek haqqındaǵı rejeler dúziledi. Úlken-úlken, úlken shańaraqqa tiyisli gápler boladı. Sol ushın da búgin biz otawımızda sonday bir úlken diskussiyanı ámelge asırıwǵa háreket etip atırıppız. Búgingi miymanımız Aralboyı innovaciya orayınıń baslıǵı Baxıt Habibullaev. Otawımızǵa xosh kelipsiz. Úlken raxmet. Xosh kelipsiz otawımızǵa. Búgin shańaraq astında jáne bir qızıqlı sáwbettiń gúwası bolamız degen úmittemiz. Baxıt aǵa, siz bir jankúyer, haqıyqıy watansúygish insan sıpatında bilemiz. Biz sizdi, biz bilemiz hám kópshilikke de sizdi tanıstırıw ushın háreket etip atırıppız. Otaw bul tolıq taza bir ekologik ónim, ata-babalarımızdıń bir intellektin bildiretuǵın bir úlken bir saray. Kewil xoshıńız qalay? Júdá jaqsı. Ádepki, minekey, siziń menen intervyularımızda hárdayım biz Aralda, Araldıń ultanında, seksewilzarlıqlardıń arasında, shól ósimliklerdiń arasında bergen bolsaq, ósimliklerdiń arasında búgin, minekey, qaraqalpaqtıń qara úyi otawǵa mirát etip atqanıńız, bul bir basqasha, ózgeshe bir ilham baǵıshlaydı insan ushın. Sebebi qara úy bul, otaw bul qaraqalpaqlardıń bul tariyxı, ádepki, minekey, qoljazba bolmaǵan deydi ǵoy, naǵıslar arqalı berilgen deydi. Hár bir qaraqalpaq shańaraǵına kirip, otawına kirip, sol shańaraqtıń jaǵdayın, onıń statusın, onıń tariyxın oqıwǵa boladı degendey. Mine, bul qara úy hám júdá áshekóylep bezelgen eken. Minekey, qaraqalpaqtıń ornamentleri menen, sol uwıqlarımız, shańaraqtı kórip turıppız. Bunıń hámmesi bir, men oylayman, hár bir insan ushın basqasha bir ilham baǵıshlaydı dep. Demek, bul otaw búgin xalqımızdıń bir keypiyatın bildiredi da. Siz aytqanday, minekey, shańaraqtıń jaǵdayın bildiredi dedińiz ǵoy, sonday zor qılıp bezelgen. Bizler bay úyde otırıppız házir siz benen. Álbette, bay úyde otırıppız. 12 qanatlı. Siz ózińiz házir gáp basladıńız Aral haqqında, tábiyat haqqında. Siz Araldıń jankúyerisiz. Menińshe, Araldı shın júrekten jaqsı kóretuǵın insanlardıń biri siz bolsańız kerek dep oylayman. Siz ózińiz Araldı alım sıpatında emes, insan sıpatında qanshelli jaqsı kóresiz? Endi aytıp ketkim keledi, bilesiz, budan usı Aral menen ómirim baylanısaman degenshe men diplomatiya tarawında isledim. Bir qansha mámleketlerde, minekey, Qazaqstanda konsullıq lawazımında, Germaniyanıń Frankfurt na Mayne bas general konsulstvosında, Berlin qalasında hám Tájikstanda, Dushanbede jumıs islegen bolsam, Aralǵa bir dilmash esabında barıp, birinshi márte barǵan bolsam, sol jerde, minekey, kózimnen jas alıp, keyinshelik ulıwma sol ómirim, táǵdirim Aral menen baylanısıp, diplomatiya tarawınan hátteki shıǵıp ketiwime tuwrı keldi. Sebebi sol jerdiń ózinde sol proektte, joybarda qalıp, seksewillerdi egip, sol birinshi márte sol shólistannıń ne ekenin, duzdıń ne ekenin, Aral teńizin qalayınsha, qanday joybarlardı ámelge asırıwǵa boladı, sol ómir boyı ómir meniń Aral teńizi menen baylanıp ketti. Sonıń ushın meniń bul táǵdirim dep oylayman. Hár bir sol regionda jasaytın, Ózbekstanda jasaytın, Orta Aziyada jasaytın insan bul Araldı menshelik jaqsı kóredi dep oylayman. Sebebi Aral temasın aytqanda hár bir insan sáwbetleskisi keledi, ushırasqan insan Aral teması boyınsha. Sebebi Aral bul Orta Aziya tariyxı, máselen, Tyan-Shan, Pamir tawlarınan suwlar baslanatın bolsa, Ámiwdárya, Sırdárya arqalı kelip, Aralǵa quyıp, minekey, usı eki dárya ortasında, eki tawdıń ortasında usı Orta Aziya xalıqları jasap, ulıwma tariyxları, ómirleri baylanısıp turǵan. Biz siz benen kóp ekspediciyalarda ushırasqanbız. Keshe jaqında da vertolyot penen barıp keldik, ótkende de bir barǵan edik. Araldıń túbindegi hár bir ósip atırǵan jasıllıqtı, ol qanday bolıwınan qattı názer, siz tolqınlanasız da onı kórip. Men tuwrısın aytsam, siziń júregińizdegi Aralǵa bolǵan muhabbattı sezgenmen sol waqıtta da. Aytıńshı, búgin Aral, búgingi Aral dártlerden soń, mashqaladan soń, krizisten keyingi bizden uzaqlasıp atırǵan Aralǵa mádet beriw qanday ketip atırıptı? Siz kewlińiz tola ma? Aqırı siz dártti bólisiw ushın qaytqansız ol izge. Álbette, álbette, minekey, jaslıǵımda sol Aralǵa ómirimdi baylaǵan bolsam, sol waqıtlardıń ózinde, minekey, nemis professorları, shet el professorları menen birge Xans Vilks degen raxmatlı ómirden ótip ketti. Ol insan professor, qala berse, Ralf Peveling degen nemis professorı. Olar usı joybar tamam bolǵannan keyin de hár jılı Qaraqalpaqstanǵa kelip, Aralǵa barıp kórip turatuǵın edi ómirin. Sebebi proektimiz uzaq dawam etip, 27 000 gektarǵa jaqın shól ósimlikleri egilip, sol Ózbekstan professorları, ilimpazları menen birgelikte hár túrli metodikalar islep shıǵılındı. Ósimliklerdi ósirip, máselen, dilmash retinde barǵan bolsam, eń aqırında sol proektlerdiń koordinatorı bolıp, Qaraqalpaqstanda bir neshe proektlerdi ámelge asırdım. Lekin sol waqıtları bizlerdiń aytatuǵın zatımız, televideniede búgingi kúndey kórsetilmes edi. Aral teması búgingi kúndey xalıqlar arasında, adamlar arasında sáwbetlesilmes edi. Bunı kóbinshelik jasırıwǵa háreket etiler edi. Ózińiz bilesiz, minekey, 2018-jılı húrmetli Prezidentimiz OONnıń joqarı tribunasında turıp, bútin xalıqlar, milletler wákillerine múrájat etti. Aral problemasın aytıp shıqtı. Yaǵnıy problemanı ashıq ǵana qoymastan, bútin xalıqlardı, sol ilimpazlardı birge islesiwge shaqırdı. Hám 18-jılı bilesiz, xabarıńız bar, hámme Ózbekstannıń regionlarınıń wákilleri kelgen halda qatnasıwında million gektarlap seksewiller egildi. Sol waqıtta aytar edik, paxtaǵa qansha mobilizaciya boladı ǵo, lekin ekologiya problemasına nege mobilizaciya bolmaydı, ne ushın jasırıladı, deliner edi. Sonıń ushın, mine, 2 million gektar egildi degen nárse, bul úlken masshtab, júdá úlken masshtab. Neshe jıllar dawamında 300 000, 350 000 gektarǵa jaqın egilgen bolsa Aral teńizi ultanına, keyingi, minekey, 6-7 jıldıń ishinde ózinde 2 million gektar egildi. Bul neshe barabar zıyat ekenin aytaman. Qala berse, bútin dúnya júzi bul muammanı bildi. Hám ilimpazlar bildi. Aral teńizi, minekey, innovaciya orayınıń ashılǵanınan sebebi Prezidentimizdiń iniciativası. Búgingi kúnde bizler bútin xalıqlar alımları menen islep atırmız, ilimpazlar menen. Máselen, Sincyanda da bizge uqsaǵan shólistanlıǵı bar, duzlanıw sharayatı ketip atırıptı. Olar hám qarsı gúresip atırıptı. Olar bizlerdiń metodımızdı úyrenip atırıptı. Bizler seksewil, qandım, selew, jıńǵıl uqsaǵan ósimlikler hesh qanday suw qollanbastan egiledi. Sebebi Aralda jer astı suwlarınıń shorlanıw dárejesi júdá joqarı basqa mámleketlerge qaraǵanda. Suw qollanbastan egiliw metodı, bul metodikanıń ózi bir ózgeshe. Sonıń ushın olar bizlerden úyrenetin jerleri de kóp, bizler olardan úyrenetin jerlerimiz hám kóp. Minekey, Dubay menen birge islesemiz. Aytıp ketetuǵın bolsam, minekey, Dubaydıń rawajlandırıw fondı arqalı shorlanıw sharayatında biodiyqanshılıq alıp barıw orayı menen birge islesip, 2024-jılı proektlerdiń, dúnya júzi proektlerdiń ishinde biziń proektimiz birinshi orındı aldı. Máselen, endi, bul bir ózgeshe ilham baǵıshlaydı insanǵa, tán alıw esaplanadı. Qala berse, minekey, bul jıldıń ózinde Qıtayda, Sincyanda Tyanshan premiyasın alıwımız, ol hám bir úlken, dúnya júzinde 10 adamǵa berilgen bolsa, sonıń birewi, máselen, biziń centrımızdıń wákili bizlerge berilgeninde oǵan hám qattı maqtanamız. Álbette, búgingi kúngi Aral teńizi siyasatı menen ótken dáwirdegi Aral teńizi siyasatın salıstırıwǵa bolmaydı. Úlken jumıslar Úlken jumıslar qılınbaqta hám nátiyjelerge de erisilmekte dep men tuwrıdan-tuwrı ayta alaman. Eger basqa adam bolǵanda diplomatiyada júripti, Germaniyada, elshixanada isleydi. Odan basqa úlken jumıslarda da isledińiz. Minekey, Qaraqalpaqstan Respublikası Ministrler Keńesiniń investiciya boyınsha orınbasarı bolıp ta isledińiz, úlken juwapkershilik jumıslarda. Biraq báribir siz hámmesin taslap, tuwrıdan-tuwrı ózińizdiń táǵdirińizdi Aralǵa baǵıshladıńız, diplomattan alımlıq dárejesine eristińiz. Durıs, durıs. Qashandur Aralǵa barǵanıńızda biz kesh qaldıq dep oylaǵan waqıtlarıńız bolǵan ba? Tariyxtı umıtpaw kerek. Minekey, Sovetler húkimeti waǵında sol plansız suwlardıń qollanıwı, Ámiwdárya hám Sırdáryadan, minekey, sonshalıq kóp, máselen, Sırdáryadan 25 milliard kub suw aǵatuǵın bolsa, Ámiwdáryadan 65 milliard kub suw. Bul júdá úlken hájimdegi suw. Izrail, máselen, 2 milliard kub suw menen 350 000 gektarǵa jaqın jerdi egip otırıptı. A bizde 7 milliardqa jaqın suw qollanıladı. Minekey, keleshekte texnologiyanıń rawajlanıwı, innovacion metodlardı kirgiziw arqalı biz basqa ellerdegi sol opıtlardı úyrenip, álbette, Orta Aziyaǵa endirip barsaq, biz, oylayman, uzaq jıllarǵa biz ekologiyamızdı qutqarǵan bolamız. Bul qılınıp atqan jumıslardıń hámmesi, is-háreketlerdiń hámmesi ekologiyanı qutqarıw, Araldı qutqarıwǵa qılınıp atqan jumıslar, lekin suw menen toltıra almaǵan táǵdirde de, minekey, eginler diversifikaciyası, taza metodlardı kirgiziw, suwdı únemlewshi texnologiyalardı kirgiziw, bunıń hámmesi keleshek texnologiyası bolıp esaplanadı. Endi tariyxtan aldın biz juwırıp kete almaymız hesh kim hám. Házirgi waqıtta aynı Aral boyınsha ulıwma ekologiya sahasında Ózbekstandı men bir lokomotiv dep bilemen Orta Asiyada. Sebebi kóplegen alımlar, minekey, Aralǵa kelgende, Qaraqalpaqstanǵa kelgende, dúnya júzilik forumlarda ushırasqanda Ózbekstannıń siyasatın júdá maqtaydı. Sebebi eldiń basshısınıń alıp baratqan siyasatı júdá tuwrı. Bizde de sonday islengende degen sózlerdi aytqan bizde, álbette, quwanısh alıp keledi bizge. Bir nárseni túsiniw kerek, insanlar hám túsiniw kerek. Aral teńiziniń ultanında 40-50 metrge joqarısında suw bolǵan. Bunıń hámmesi qurıp, házirgi waqıtta úlken shorlanǵan qatlam hasıl etilgen. Sonday jerler bar, hátteki birde-bir ósimlik ósiriw imkaniyatı joq ol jerlerde. Ol jerde hesh nárse qıla almaysań hám, solardı da esapqa alıw kerek. Házirgi waqıtta qılınıp atqan jumıslar sol ósimlik ósetin qatlamlarda ǵana imkaniyatları bar. Qala berse, taǵı bir nárseni túsiniw kerek. Máselen, bunnan 20 jıl aldın bizler Araldıń kúnshıǵar tárepinde jumıs islep barǵan bolsaq, ol jerde de kóplegen birinshi pioner bolǵan waqtında qáteliklerge jol qoyasań, basqa qılasań. Hámme jerde de kógermeytuǵının túsinip, qatlamlardıń hár túrli dárejede shorlanǵanın bizler kórgenbiz da. Bir waqıtları 20 jıl burın biz hesh nárse ósire almaǵan bolsaq, átirapındaǵı egilgen seksewiller, minekey, millionlap tuqımlardı shashıp, jıldan-jılǵa qar, jawın jawıp, ol jerde tábiyat ózin-ózi emlep atqanınıń gúwası boldıq. Ósirilmegen jerlerde ásten-sekin kók shópler ósip, jawılıp, terek, ne ushın terek egiledi, ne ushın seksewil egiledi degen sorawdı da kóp adam túsine bermeydi. Seksewil ósimligi, birinshiden, seksewil, jıńǵıl qusaǵan, qaraburaq qusaǵan ósimlikler, bul hawadaǵı námdi alǵan halda da óse alatuǵın ósimlikler. Tamırı tereń ketedi, shorǵa shıdamlı ósimlikler. Eń birinshi maqset sol shań-tozandı kótermew. Eger yadıńızda bolatın bolsa, 2018-jılı sol Buxaraǵa shekem Araldan kóterilgen duzlar tarqap, Niderlandiyaǵa barǵan da. Endi kóz benen kórgen, vizualnıy kóriwde qansha shópler, qansha ekonomikalıq zıyan keltirgen edi. Keyingi waqıtları, minekey, Qudayǵa shúkir, sál bolsa da azayıp kelip atırıptı. Kóplegen sol kóklemzarlıqlar dóretilgeniniń esabınan, qılınıp atqan jumıslardıń esabınan báribir ilimpazlar sol bunnan kóplegen jıllar burın ilimiy is alıp barǵanda, minekey, Qaraqalpaqstanda úsh urovenda shańnıń kóteriliwi anıqlandı. Yarım, 1 hám 1,5 metr biyiklikte Qaraqalpaqstannıń 50 jerine shań uslaǵısh dep aytıladı ǵoy, песколовитель, qum uslaǵısh qoyıp, hár hápte jıynalıp barǵanda, juwmaq sonday boldı. 1 gektar jerge Araldan keletin duzlı qumnıń nesi, massası 5 tonnaǵa tuwrı keldi. Sonıń ishinde 30 procentke jaqını duz bolıp shıqtı da. Degradaciya neniń esabınan bolıp atırıptı? Araldaǵı duzlardıń kóteriliwi esabınan bolıp atır, shańnıń kóteriliwi esabınan bolıp atır. Ekinshisi, álbette, Ámiwdáryadan keletin suwlar hám bir waqıtları shorlılıǵı kóterilip ketedi. Ol da bar. Aral boyında awıl xojalıǵın rawajlandırıw kerek, egislikti rawajlandırıw kerek, azıq-awqat qáwipsizligi degen bar, adamlardıń dáramatına tásir etiw kerek, jasıllıqtı, diyqanshılıqtı rawajlandırıw kerek. Bul boyınsha ilim qanday jónelislerde, qanday baslamalardı alǵa súrip atırıptı? Sebebi dúnyada global ıqlım ózgeriwi, klimat ózgeriwi procesin biz hámmemiz kórip turıppız. Álbette, Aral teńizi katastrofası bul, minekey, kóplegen mámleketlerde bolǵan bolsam, kóplegen mámleketlerdegi bolǵan sol ekologiyalıq situaciyalardı salıstırǵan halda kórip shıǵatuǵın bolsaq, bul eń bir awır jaǵdaylardıń biri esaplanadı. Sebebi Aral teńizine jıynalǵan duz, bul tek ǵana ápiwayı duz emes, kóbinsherek xlorlı duzlar esaplanadı. Xlor, bilesiz, bul óltiriwshi qásiyetke iye. Máselen, Sinczyan yaki Izrail menen salıstıratuǵın bolsaq, bizlerdińdegi duzlarımız agressivnıyraq, kóbirek agressivnıyraq. Máselen, Qıtayda, basqa jerde ósken ósimlikler hátteki Aral teńizi sharayatında óse almaydı. Aytatuǵın bolsaq, minekey, 1000-nan kóp ósimliklerdiń túrinen isledik dep aytaman ǵoy. Bul eksperiment. Eksperimentlerimiz. Biz tiykarı Aral teńizi innovaciya orayında platformalar jaratıp, shet eldegi aldaǵı texnologiyalardı transformaciya qılıw, alıp kelip, úyretip, xalıqqa, diyqanlarǵa úyretiw esaplanadı, platformalar jaratıw esaplanadı. Men mısal retinde bir neshe mısallar aytıp ótkim keledi. Ótken jılları, minekey, gúnjiniń, Qaraqalpaqstanda gúnji júdá jaqsı ósedi, bilesiz. Degen menen, bunı qoldan jıynaydı. Gúnjiniń 218 sortın 30-dan aslam mámleketlerden alıp keldik. Lekin, minekey, Izrail menen Amerikada gúnjiniń kombayn menen jıynaytın sortı bar. Bir fermer 1000 gektarlap egip jıynaydı. A Qaraqalpaqstan sharayatınan, basqa regionnan, basqa kontinentten alıp keldik bunı. Alıp kelip ekkende, onıń deyerlik 10 procenti ǵana tiri qaldı bizde. 10 procent. Qarań da. Demek, kónlikpedi da bizlerdiń. Bul Texasta ósetin. Texasta da bizge uqsaǵan shól, qarasańız shól, qum, wáziyat sonday. Lekin salıstırıp kóretuǵın bolsaq, Texasta hawanıń ıǵallıǵı 87 procent bolıp turǵanda, bizde 7-8 procentke túsip qaldı. Hawanıń, qarań da, ıǵallıǵı. Shorlılıq tórt-bes mártebe joqarı. A radiaciya, kúnniń radiaciyası tórt márte joqarı. Sonıń esabınan 10 procenttey tiri qaldı. Endi ilimde ósimliklerdi introdukciya qılıw, adaptaciya qılıw degen túsinik bar. Minekey, bul jılı 10 procent qalǵan bolsa, sonıń ishinde eń kúshli genler alınıp qalınadı da, bul jılı jáne ektik, bálkim 4 jıl, 5 jıldan keyin adaptaciya bolar o sortlarımız. Hár qanday ósimlikti alıp kelip, birdenige egip, basqa qılmaydı. Biz orayımızdıń bazasında sonı egip, tekserip kóremiz. Bul alǵa qoyǵan bizlerdiń maqsetimiz keleshekte sol gúnjini kombayn menen ordırıw jolǵa qoyıw. Ilimpazlarımızdıń, sol orayımızdıń ilimpazlarınıń aldına qoyǵan wazıypalardıń biri. Birinshi márte Qaraqalpaqstanda nállerdi sabıw. Dúnya júzindegi eń aldınǵı sortlardıń 14 sortı alıp kelip, tórt túrli tamır sistemalar alıp kelip, intensiv baǵlar jaratıw boyınsha sol iliminiń A-dan Y-sına shekem orayımızda islep shıǵıp, baǵmanlardıń kópshiligin oqıttıq. Máselen, usı jıldıń ózinde nállerdi qısta sapqan halda, ulaǵan halda, прививka dep aytıladı, paybantlaw deydi. Ulaǵan halda, minekey, házir orayımızda egip qoyıppız, diyqanlarımızdı úyretip atırmız. Quda qálese, orayǵa barsańız kóresiz. Taǵı bir tazadan qoyılǵan texnologiya, bul akvakultura, suwdı bir neshe márte paydalanıw. Máselen, venger karpların, Vengriya sazanların, tez ósetin sazanlardı teplicada kóbeytip, onıń suwın bir neshe márte qollanıw. Ósimlikke, karpqa, qala berse, spirulina degen mikro ósimlik bar, proteini júdá joqarı, superfood dep aytıladı, kosmonavtlarǵa beretin shtammların Germaniyadan alıp kelip, onı da kóbeytiw boyınsha islep atırıppız. Bul hám bir направление. Demek, bular, sol ósimlikler bizde kóbeyse boladı. Bizde kóbeyse boladı, suwdı, máselen, keleshekte suwdı bir neshe márte qollanıw. Máselen, hár bir rezervuarda 25 kub suw bar, hár qaysısınan 1 tonnaǵa shekem balıq alıw. Máselen, 1 gektar jerde 10 000 kub suw bar. A 350 kvadrat metr jerde bizde 100 kub suw bar. 100 kub suwdan 4 tonnaǵa shekem balıq alıw. Yaǵnıy, Qaraqalpaqstan sharayatında 1 gektardan ashıq, qádimgi ekstensiv usılında bir neshe kilogramm alınatın bolsa, intensiv, super intensiv usılında suwdı qollanıp, suwdı bir neshe márte qollanıp, balıqqa, balıqtan ósimlikke, odan spirulinaǵa, odan filtrlep jáne ózine qaytarıp beriw, suwsızlıq sharayatında balıqshılıqtı rawajlandırıw. Onı da birinshi márte, minekey, biziń bazamızda qurılıp, onıń boyınsha da, minekey, fermerlerimizdi, balıqshılarımızdı oqıtıp kórsetip atırmız. Basqa da ósimlikler, minekey, Arundo donax bir jılda 6,5 metrge ósti. Bul qurılıs materialları esabında qollanıp, endi onıń kóbeytiw usılların da ústinen alıp barıp atırmız. Máselen, Tashkentte ósimlikler genetika banki bar. A basqa regionlarda joq. Húrmetli Prezidentimizdiń, minekey, qollap-quwatlawında birinshi márte Qaraqalpaqstanda genetika banki qurıldı. Ne ushın Qaraqalpaqstanda genetika banki? Klimat ózgeriwi basqa regionlarǵa qaraǵanda Aral teńizi regionında eki ese tez ótip atır. Qurǵaqshılıq, klimattıń ózgeriwi, kóplegen ósimliklerdiń túrleri joq bolıp baratır. Máselen, ápiwayı qawınlardı alatuǵın bolsaq, kóplegen 120-ǵa jaqın Qaraqalpaqstanda sortlar bolǵan bolsa, derlik 30-40 procentin joytıp boldıq házir. Házir bar tuqımlardı búgingi kúnge kelip genetika bankimizde 2000-ǵa jaqın ósimlik túrlerin jıynadıq. Uzaq múddette saqlaw tuqımların, 25, odan zıyat jıllar, hár jılı ózgertilip turadı. Genetika banki qurıldı birinshi márte. Búgingi kúnde 2000-nan zıyat tuqımlar jıynalıp, bular konservaciya qılınıp qoyıldı. Keleshek ushın, keleshektegi áwlad ushın kerek nárseler, ósimlikler diversifikaciyasın saqlap qalıw ushın kerek nárseler. Qala berse, galofit ósimliklerdiń ústinen, shorǵa shıdamlı ósimliklerdi, máselen, Qıtayda kóbinshelik degradaciyaǵa ushıraǵan, obrottan shıǵıp ketken jerlerge shordı ózine alatın ósimliklerdi ekken halda 2-3 jıldan keyin obrotqa qaytarıw boyınsha alıp baradı eken. Bul boyınsha bizde endi specialist joq derlik. Olardıń ústinde de islep barılıp atır, islenip barılıp atır. Maylı ósimlikler, máselen, raps usaǵan ósimliklerdi ótkende, minekey, sedananı Qaraqalpaqstanda bilesizler, Ózbekstanda sedana kóp qollanadı. 1 kilosı 85 mıń eken, bazardı kórsek, Qaraqalpaqstanda ósemen dep alıp kelip, minekey, 2 jıldan beri ósirip, tuqımların kóbeytip atırıppız. Odan basqa da, minekey, júweriniń 30dan kóp sortların dúnya júzinen alıp kelip, aldınǵı jılı 3000 fermerge tuqım tarqatqan bolsaq, bul jılı 5000 fermerge tuqımdı biypul tarqatqan halda, mine, 6 tonnaǵa, 5-6 tonnaǵa shekem dán beretin sharwa направлениеsin baǵdarında, qusshılıq baǵdarındaǵı tuqımlardı, minekey, Qaraqalpaqstannıń rayonları, hár bir rayonda seminarlar ótkizip, biypul tuqımlar tarqattıq úlken fermerlerge, 100 kiloǵa shekem, odan hám zıyatıraq tuqımlardı berip, olar qalay kóredi eken, olar qanday ocenka qoyadı eken, beredi eken. Dubaydan, Afrika mámleketlerinen alıp kelgen ósimlikler. Onı bir jeke fermer ya bolmasa bir jeke ilimpaz qıla almaydı. Joybar tiykarında partnyorlarımız benen birgelikte, minekey, innovaciya orayınıń bazasında qılınıp atqan jumıslardıń bir tárepleri. Qala berse, minekey, zamanagóy texnologiyalar boyınsha in-vitro laboratoriyaları, ósimliklerdi kletkadan kóbeytiw, bul sahada da bizler pioner bolıp islep atırıppız. Yaǵnıy, 30ǵa jaqın ósimliklerdi in-vitro usılında kletkadan kóbeytiw. Máselen, goji. Gojidi Tashkentke, shet elge barıp kórsek, qara gojimiz 700 mıń, qızıl gojimiz 350 mıń turadı eken. Tamarqa jerlerinde ol asqatıp ketedi. Qaraqalpaqstanda jaqsı ósip atırıptı. Ótken 2 jıl burın baslaǵan bolsaq, júdá jaqsı ósedi eken. Onı da bir kóbeytiwdi jolǵa qoyıp, keleshekte sol qızıqqan insanlardı úyretip, ózleriniń tamarqalarına ektirip, onı satıwdı, eksport qılıwdı jolǵa qoysaq deymiz. Almanıń, minekey, Gollandiyadan alıp kelingen, Yaponiyadan alıp kelingen sortları, Amerikadan, Jańa Zelandiyadan alıp kelgen sortları. Máselen, 14ten kóp alma sortların alıp kelgen bolsaq, sonıń bir altawı ǵana bizge jaqsı nátiyje kórsetti. Hár bir terek 4-5 jıldan keyin 50 kiloǵa shekem hasıl bergen bolsa, minekey, intensiv usılında 1 gektarda 1,5 mıńnan 3,5 mıńǵa shekem nállerdi jaylastırıw imkaniyatına iye. Kishi jerlerden úlken, az suw qollanǵan halda úlken hasıl alıw dizaynlerdi, dizayn qalay jasalınadı, qanday jerde egiledi, hám mobil laboratoriyalar menen jerlerdiń sostavların úyrengen, qurıdan-qurı ósetin, óspeytin jerge ege bermesten, úyrengen halda egiwdi, ilim menen egiwdi biz islep atırmız. Ilimniń usı ekologiyanı jaqsılawǵa degen xızmeti júdá úlken. Degen menen, birdenige hámmesin alǵa ketip úyrenip bolıp almaymız. Ilim, bilesiz, júdá keń taraw. Ańsat nárse emes. Bul astında qattıraq ot jaqqan menen birden qaynap qalatın nárse emes, basqa emes. Jıllar ketedi. Máselen, bir ósimliktiń sonıń bolatın, bolmaytın adaptaciyasın biliw ushın bir 3 jıl waqtımız ketedi. Mine, júwerilerdiń bir tórt-bes sortın saylap alaman degenshe bizler 3 jılǵa shekem 200 grammnan alıp kelip, 20 tonnaǵa shekem kóbeyttik. Máselen, bul 200 gramm degen, bilesiz, bul kishkene ǵana nárse. Bulardıń hámmesi ilim tiykarında qılınıp atırıptı. Degen menen, kóp nárse úyreniwimiz kerek, kóplegen ellerden úyreniwimiz kerek, kóplegen tájiriybeler almasıwımız kerek. Orayımızda da, minekey, kóplegen jaslar shet ellerge shıǵıp úyrenip atırıptı. Qala berse, biz tek ózimizdiń oray emes, biz universitetler menen birgelikte derlik hár kúni jazǵı waqıtları 200ge jaqın studentler kelip, bizde ámeliy jumıslar qılıp ketedi. Qala berse, jas alımlar menen, doktorantlar menen bizler tıǵız islesemiz. Olar ózleri bizlerdiń tájiriybe uchastkalarımızda birgelikte sınawlar ótkizemiz. Qala berse, minekey, shól ósimliklerinen hám shet ellerden tuqımların alıp kelip, ózimizde Moynaqta, Aralda egip, bunıń hámmesi ilimiy jandasıw menen, onıń hámmesin jazıp alıp, uchetın alıp barıp, salıstırıw úlken miynet talap etetin zat. Lekin keleshekte biz de sol kóp nátiyjelerge erisiwge maqset etip talpınıp atırıppız. Úyrenetuǵın nársemiz, bilmeytuǵın nársemiz biletuǵın nársemizden kóp dep ayta alaman. Báribir ilim ol dım úlken, keń túsinik. Ásirese onıń praktikası, ámeliyatı. Hár qanday ideyanı, teoriyanıń báribir ol bahalı boladı praktikası menen de, nátiyjesi menen. Shólge shıdamlı eginlerdi egiw máselesinde Bul jer, ulıwma aymaǵımız xalıqaralıq ilimiy-ámeliy birge islesiw orayına aylanıw kerek degen bir úlken iygilikli maqset qoyılǵan edi. Búgin qansha mámlekettiń alımları menen, úlken ataqlı ilim izertlew institutları menen, ilimniń eń úlken geniyları menen birge islesip atır. Birinshiden, minekey, Yaponiyadan Kyoto universiteti, Tokio, Mie universiteti menen birge islesemiz. Bul aldınǵı universitetlerdiń yapon alımları menen qospa tájiriybeler qılıp atırıppız. Qıtaydıń Cinzyan, minekey ayttım, Cinzyan institutınıń men faxriy professorı ótken jılı berdi. Bul jılı Tyanshan premiyası, bul Tyanshan premiyası eń joqarǵı sol Cinzyanda beriletin sıylıq esaplanadı. Qutlıqlaymız bul sıylıq penen sizdi. Álbette. Dúnya júzilik alımlardıń 10-ına berilgen bolsa, minekey, solardıń birewi men boldım. Kóplegen evropalıq alımlar alǵan bolsa, bir maqtanısh etemiz. Qala berse, minekey, arab mámleketleriniń ilimpazları menen kúni keshe, minekey, bizde ekspediciyada boldı. Iran, sol Iran alımı, professorı, onıń menen birge bir 10 kún birge isledik, onıń ilimlerin úyrendik. Derlik biziń orayımızda hár kúni qanday da bir professor, qanday da bir ilimpaz, gruppa boladı, birge islesetuǵın. Házirgi waqıtta 30-dan aslam mámleketler menen birge islesemiz. Mine, Germaniyanıń institutları menen birgelikte, qala berse, Germaniya menen qospa joybarlarımız da bar. Gollandiyalıq ilimpazlar menen birgelikte, Shveycariya menen birgelikte, kóplegen aldınǵı qatar mámleketler menen, Amerikanıń ilimpazları menen birgelikte. Men aytaman, búgingi kúnde tolıq Prezidentimizdiń qoyǵan wazıypaların orınlawǵa hám ámel etip atırıppız, hám keleshekte de ámel etemiz. Máselen, bunnan 3 jıl burın ilimpazlardıń sanı birew bolǵan bolsa, búgin учёный степени bar, altawdan asıp ketti, taǵı úshewi ilimiy dárejesi bar. Bul qısqa 2,5 jıldıń ishinde, 2,5 jıl, aldıǵa qoyǵan wazıypalarımız ele de júdá kóp. Qala berse, ótken aylarda, minekey, húrmetli Prezidentimizdiń qararı menen Green universitettiń prorektorı lawazımına tayarlandım bir waqıttıń ózinde. Bul úlken jetiskenlik ilimde, ásirese siz keskin ómirińizde ózgertiw qılǵansız, keskin qarar qıla alǵan, óz ómiriniń bir qaharmanı desek boladı. Sebebi anaw-mınaw adam zor karyeranı qoyıp turıp, óziniń ómirin Aralǵa, Araldıń túbinde seksewil egiwge, Araldıń túbinde qandaydur bir jasıllıq egiwge baǵıshlay almaydı da. Ol shın júrekten júdá joqarı dárejedegi, genial dárejedegi, ulıwma fenomenal háreket bul. Siz baǵıshladıńız. Aral teńizine barǵan gezimde ketip baratırǵan suwdı kórip, tuwrısın aytsam, kewlim de jıladı, ózim de jıladım. Men ushın ol appaq kóylekte uzaqta arqaǵa qarap-qarap, mádet kútip, kútip, kútip ketip baratırǵan bir anaǵa usaytın edi da. Qattı men tásirlendim. Kelgenimnen keyin hám kóp waqıt ózime kele almay júrdim. Siz tez-tez barasız. Bul kartinanı tuwrıdan-tuwrı, Aral benen tuwrıdan-tuwrı baylanısta bolasız barǵanıńızda. Qurıǵan, burın suw bolıp, baqanshaqlar qalǵan jerlerde júriwdiń ózi bir adamǵa qattı psixologik keri tásir kórsetedi da, júregińdi artqa qaray taslap jiberedi. Nege, nege degen sorawlar menen qaytasań arqaǵa. Sizge, sonday bir alım insanǵa, siziń ruwxıyatıńızǵa qanshelli bul tásir etedi? Aral teńiziniń qurıp ketiwi bul júdá qayǵılı, derlik báribir adam óziniń is-háreketin qıladı. Men de sol sorawlardı qoyaman. Máselen, bir waqıtları birde-bir ósimlik óspegen tegislik, qurı suw qaytıp ketken jerler, ózińiz hám gúwası boldıńız. Birde-bir ósimlik óspegen jerde házir toǵaylar payda bolıp atır. Sál bolsa da adamǵa isenim oyatadı insanda. Minekey, jıynalıslarda, basqa da, minekey, húkimet tárepinen hám suw aparıw imkaniyatları da izlenip atır, izlenip atqan joq emes. Sol drenaj sistemaları, izeykeshlerdiń suwların qaratıw, truboprovod penen aparıw máselesi boyınsha da, bálkim, waqıt talap eter, bálkim, qarjılar tabılıp qalar bul boyınsha. Endi úlken-úlken joybarlardı bul islew, jańaǵı Sibir dáryaların burıw máselesinde basqa, bul endi sál qıyın máseleler házirgi jaǵdayda, biraq ózimizdiń imkaniyattan qollanǵan halda, minekey, Ózbekstanda jer astı drenaj sisteması suwların burıw máselesi boyınsha da joybarlar kórip shıǵılıp atır. Keleshekte men isenemen, buǵan bir qanday da bir imkaniyatlar tabıladı degen. Biraq qolımızdan házirgi waqıtta keletuǵın nárse, sol degradaciyaǵa ushıraǵan, qurıp ketken jerlerdi konservaciya qılıw, mine, yapon, Qıtay alımları ótkende bir suyıqlıqlar alıp kelip, sol hesh nárse óspeytin jerlerge de sewip kórip atırıppız. Qanshelli ustap tura aladı, qansha waqıt ustap tura aladı, nátiyjesi qanday boladı? Hár qanday joybar birden alıp kelip, birden islep taslay berilmeydi. Ol waqıt talap etedi, ilimiy dálilin tabıw kerek boladı. Mine, ótken jılı biz bir-eki jerlerdi sol hesh qanday ósimlik óspey, ósiw imkaniyatı joq jerlerge suyıqlıqlar qollanǵan halda kórdik. Bul nátiyjesi qalay boladı? Waqıt kerek, álbette. Qala berse, aytıp kettim, tábiyat ózin-ózin dawalap baratın, bunıń bir gúwası boldıq. Álbette, qılınǵan jumıslar rawajlanıp bara beredi. Minekey, seksewiller qatarlardıń arası, sol duzlı qatlamlardı jarıp, oǵan egip shıqqan seksewiller kógergennen keyin 4 jıldan keyin mıńlap, millionlap óziniń tuqımların shashadı, átirapına shashadı. Buǵan quslar, basqalar kelip, tábiyat ózin-ózi qaytadan jańalap barǵan kóp gúwası boldıq. Minekey, túlkiler payda bolıp, basqa da, basqa da haywanlar payda bolıp, kóplegen jerler qaytadan восстановление bolıp atqan adamdı quwantadı. Lekin Aral teńizi bul júdá úlken masshtab. Kóplegen insanlar Aral tolıptı, Qazaqstan tolıp ketipti degen sózlerdi aytadı. Álbette, Qazaqstan bette Kishi Aral degen bar. Endi ol olardıń bálkim baxtı shıǵar, basqası shıǵar. Kishkene jerge endi damba qurılǵan halda Sırdáryanıń suwın qaratıp bergen, ol 300 000 gektar, lekin oǵan uqsaǵan kóller bizde de bar. Máselen, Sudoche kólin mısal etip aytsaq boladı. Odan qala berse, minekey, Taxtakópirdegi Jaltır, basqa kóldi kórip Aral tolıptı degen sózdi kóp adamlar aytadı, lekin fakt, házirgi waqıtta 100 kilometrden aslam jer barxanlar, suw barıw itimalı júdá awır ol jerge. Lekin buǵan suw alıp barıw máselesiniń ústinde de islep atır. Eger sol texnologiyalar qollanǵan halda, mámleketler bir-biri menen kelisilgen halda, Ámiwdárya hám Sırdárya suwların únemli qollanıp bilse, bir keleshekte sheshimler bolıwına men isenim bildiremen. Hár jılı qanshaǵa tartılıp atır Aral? Endi hár jılı tartılıp, máselen, kúni keshe kórdińiz, 40 santimetr осадка ózi boldı dedińiz. Endi házirgi waqıtta Aral teńizi regionındaǵı осадка 100, 120 santimetr bolıp turıptı, jıllıq осадка. Bul jawın-shashınnıń hám tásiri boladı. Eger jawın-shashın bolsa, toqtap hám turadı. Bir waqıtlar qaytıp hám ketedi, barıp kelip. Endi bul Turan oypatlıǵı dep aytadı. Aral teńizi Ústirt platosına barıp taqalıp, birden kóteriledi. Suwdıń hámmesi sırqılıp, sol jerge aǵıp barıwı da shárt emes. Jer astı suwları da oǵan qosıladı barıp qalıp. Jawın-shashın kóp bolsa, berman qaytadı. Endi pálen metr aytıw dep, boldı dep aytıw qıyın. Házirgi waqıtta, minekey, shorlılıǵı 110 grammnan asıp ketti. Bunnan 3 jıl burın 190 gramm edi 1 litr suwda. 210 gramm, 15 grammnan asıp ketti házir shorlılıǵı. Jawın-shashın bolǵan waqıtta birden izge qaytadı. Onıń shorlılıǵı da, suwdıń uroveni de. Mámleketimiz basshısı, Prezidentimiz 2017-jılı Birlesken Milletler Shólkeminiń úlken minberinen pútkil dúnyaǵa xabar berdi Araldıń awır ahwalda ekenligi haqqında. Onnan keyin pútkil dúnya sharalar kóre basladı birgelikte. Sebebi bul jerden shıqqan duz dúnyanıń hámme mámleketine, rawajlanǵan mámleketlerine, bir sheti Niderlandiyaǵa barıp atırǵanlıǵı málim boldı. Sonnan keyin Trast fond dúzildi. Kóplegen mámleketler ózleriniń qarjıların berip basladı. Bul jerde hátteki «Meniń baǵım» degen joybarlar da ashıldı. Elektron shet elde otırıp, telefon arqalı bul jerge teregin ektirip, jasıllıqqa úles qosıw. Bul adamlardıń bir, ne qıl deydi, iygilikli háreketleriniń biri, tábiyatqa bolǵan mehri-muhabbatın kórsetetuǵın joybarlardıń biri edi. Minekey, aradan jıllar ótti. Ózgerisler sizge bizden góre kóbirek bilinedi da. Trast fondtıń joybarları bul tek ǵana seksewil egiw, basqanı qarjılandırıw emes, sonı esapqa alıw kerek. Bul usı Qaraqalpaqstannıń awıl aymaqlarında hár túrli joybarlardı ámelge asırıw, ilimin arttırıw, tikkeley seksewil egiw yaki ósimlik egiwdi finansировать etti dep túsinbew kerek. Endi Trast fondtıń hám qılınıp atqan jumısları úlken. Bul infrastrukturalardı jaqsılaw, adamlardıń densawlıǵın jaqsılawǵa qaratılǵan joybarlar esaplanadı. Qalǵan jaǵında da olar, OONnıń óziniń wákalatxanası bar, solar arqalı Finansирование etiledi, ózleriniń jańaǵı monitoring gruppaları bar, basqası bar. Adam faktorına kóbirek qaratılǵan proektler esaplanadı. Sonı da esapqa alıw kerek. Aha, báribir Aral boyı aymaǵındaǵı insan kapitalına tásir etetuǵın joybarlar. Uzaq jıldan beri islegenim ushın men ayta alaman, álbette, úlken ózgerisler bar. Araldıń ózinde tikkeley ózgerislerdi seziwge boladı. Ótkende ózińiz benen birge barıp kórgendey, minekey, qansha jumıslar islendi. Esimde, sol gezde 2000 Biz 20 jıl burın tóleniń ishinde jatıp jumıs isledik desem, isengen bolar ma edińiz? Isendim. Sonday. Men sol waqıtları esitetuǵın edim, biraq sizdi kórmegenmen. Germaniyalıq alımlar menen kelip egip júripti dep xalıqtıń arasında aytılatuǵın edi da. Búgin ósip turǵan seksewillerdi kórip, sol kúni ekspediciyaǵa barǵanda bir seksewildiń, endi ol gezde sál erterek edi, onday jasıl baslanǵan joq, házir jap-jasıl bolıp ketken bolıwı múmkin. Bir seksewildiń astındaǵı kishkentay lentanı kórsetip, bizler qoyıp ketken bayraqsha mınaw, 2017-jıl dep tolqınlanǵanıńızdı kórip, men tuwrısın aytsam, siziń sol jerge bolǵan mehrińiz, muhabbatıńız, tap jas baladay quwanıp turǵanıńızdı kórip, men de tolqınlanıp kettim. Seksewil bir neshe metodta egiledi. Birinshiden, transheya qazǵan halda nálshe formasında egiledi. Náller suw bar jerde tayarlanıp, odan keyin kóshirip ótkiziledi. Ekinshisi, tuqımnan egiledi. Ózlerińiz bilesizler, traktor arqalı, traktor menen, samolyottan shabıladı. Ol jerdegi lenta tuqımnan egilgen seksewil edi. Tuqımnan egilgen seksewildiń tutıp ketiwi júdá qıyın. Samolyot ótkennen keyin, traktorımız ótkennen keyin, traktor menen izinen diskovıy borona aralastırıp shıǵadı da, ótkennen keyin ósken seksewillerge lenta baylanıp shıǵılǵan edi da ol jerde. Sol belgi, ya? Именно sol ekenin biliw ushın, ulıwma ósip kete me, óspey me, bir jıldan keyin jaǵdayǵa monitoring alıp barıw ushın qılınǵan seksewiller edi. Sonı kórip, álbette, quwanamız. Sebebi seksewildiń tuqımı shamalǵa ushıp, sol kerekli jerge túsip, onnan keyin kór, ósip ketiw itimalı da júdá az. Sebebi shashtay bolıp shıǵatın bolǵan ushın, eger báhár qattı ıssı kelse, ulıwma qurıp hám ketedi onıń hámmesi. Sonıń ushın kishkene sol shashtıń talınan hám kishkene bolǵan nárseniń úlken terek bolǵanın kórseń, hár qanday insanǵa bir zawıq beredi dep oylayman. Haqıyqattan hám adam tolqınlanıp ketedi. Men sol qıstıń suwıǵında, qaqaman suwıǵında kelip, sol jerge seksewil egiwge qatnasqan, búgingidey nátiyjeni kóriwge isenim bildirgen hár bir toǵay xojalıǵınıń qánigesine, hár bir insanǵa, elimizdiń hár bir jasına, jas úlkenlerge, hámmege qandaydur kórip tájim etkim keldi da. Tájim etemiz, sebebi bul isenimsiz jaǵdaydan, joqtan bar bolıwı múmkin degen bir ne menen payda bolǵan zat, biraq real óziniń nátiyjesin berdi de, báribir mámlekettiń úlken qúdiretin kóriwge boladı da. Sol ótkendegi siziń peredachańız kóp insanlar kórgen, men gúwası boldım hám berilgen otzıvlardı da oqıp shıqtım. Sol waqıttaǵı bir traktorshılardıń, Nawayı oblastınan, Surxandáryadan, taǵı bir jerden, men egisip edim, men qatnasıp edim, sol terekler bizlerdiń ekkenimiz be dep qansha sorawlar bolıp atqanın kórip, kommentariyalardı kórip, bir adamǵa úlken-úlken quwanısh, ilham baǵısh etti, álbette. Sebebi qıs sol jılı suwıq keldi, bilesiz, júdá, awa, júdá awır jumıs, kóplegen insanlar menen, kóp basshılar menen, minekey, basında boldı, kóp jaslar ol jerde qatnastı. Hámme, pútin respublika boylap úlken bir akciya bolıp ótti. Mobilizaciya boldı. Há. Bul jerde qatnasqan insanlardıń hár biri geroy dep oylayman men. Hár bir qaharman, shın mánide. Báribir mámleket háreket etip atır, minekey, jasıllıq tásirin sezemiz. Nókis qalasına kelip, men aldınlar Nókiske kelsem, tez-tez shań kózlerim asha almaytuǵın edim. Real fakt. Házir, minekey, biraz tındı. Seziledi qalada. Sebebi bul jasıl terekler, seksewiller shın mánistegi kislorod fabrikası desek boladı. Bizler ushın, usı jerde jaqın jasaytuǵın, sol duzdı tuwrıdan-tuwrı birinshi bolıp betimizge kelip tiyetuǵın adamlar bizler bolǵanımız ushın. Isenim kúshli. Máselen, Moynaqtaǵı ózgerisler, adamlar, meniń júregimde báribir isenim bar. Sizde ne? Álbette, insan ózi isenim menen jasaw kerek, jasaydı da. Maqset, hár insannıń óziniń maqset, wazıypaları bar. Sonday hár bir usı regionda jasaytuǵın insan qatarı men hám keleshekke isenim júdá joqarı hám bálent. Aral qaytıwı múmkin be? Tolıq formasında tolıp-tasıp qaytpasa da, sol jerler abat boladı degen isenemen. Bul jer ele zor boladı. Sebebi Izrail mısalında aytqım keledi. Qala berse, minekey, Sinczyan, Sinczyanda da Aralǵa uqsaǵan kól bolǵan, úlken kól bolǵan. Qıtayda Taklamakan degen jerinde bir waqıtları qurıp ketken. Házirgi waqıtta Ol jerde terekler, baǵlar, basqalar, jıllar ótip, Aral qaytpasa da, ol jerler abat boladı, álbette. Suw tolıp tasıp qaytpasa da, endi suwǵa degen mútáj ósip atırıptı. Ekologiyalıq jaǵday, dúnya júzinde qurıw procesi bolıp atırıptı. Eger suwdı biz únemli paydalanıp bilsek, joqarı texnologiyalardı endire bilsek, álbette, keleshegimiz aldımızda. Ótken jılı gúzde bizler ustazım menen intervyu jazıwǵa barǵan kezde Snikerstiń ishindegi ǵoza ma edi? Jer ǵoza. Jer ǵozanı Nókiste ámelge, jańa, eksek boladı. Sonı bizler tájiriybe aldında turıppız dep bir-eki jaslar sol jerde jámlengen edi. Ne boldı? Egildi me? Onı egildi, jaqsı kógerip shıqtı. Miywesin hám berdi, tuqımın berdi. Biz endi onı zıyat qılıp, tuqımların jáne kóbeytip atırıppız. Quda qálese, keleshekte bizge jáne bir jıl, eki jıl waqıt kerek. Usı Qaraqalpaqstan boyınsha endiriw boyınsha keleshekte onıń da tuqımların biziń rayonlarımızǵa jetkizip beremiz dep men sóz beremen. Ózimizdiń jer ǵozaǵa qaraǵanda tórt-bes ese úlken, kórgen bolsańız kerek. Hám birinshiden, eksportyorlar tárepinen júdá úlken qızıǵıwshılıq oyandı. Sebebi keleshekte olar kachestvosın kórip, basqasın kórip, sapasın kórip, aldınnan olar buyırtpa berip atırıptı kóbeytiw boyınsha. Bunı isenim bildiremen, álbette shıǵaramız. Bizlerge aldınǵı áwlad Araldıń krizisin qaldırıp ketti da. Máselen, 80-jıllardan keyin Araldıń suwı tartılıwı, ulıwma sol waqıttaǵı báribir insaniyattıń qolı menen islengen nárse dep oylayman. Bálkim siziń pikirińiz basqasha shıǵar. Biraq siz hám biz keleshekke qanday Araldı qaldıra alamız? Biz toǵay jaratılǵan, kóklemzarlıq jaratılǵan Araldı qaldıramız hám ol jerde tek shól ósimlikleri emes, shól haywanları da boladı, Quda qálese. Házirgi waqıtta bizde bir jaqsı joybardıń ústinde islep atırıppız. Bul Aral teńizi regionınıń florası haqqında kitap shıǵarıw, yaǵnıy hár bir ósetuǵın ósimliktiń xarakteristikasın ilimiy kórsetken halda dúnya júzine tanıtıw esaplanadı. A dúnya júzi shól sahasında isleytuǵın ilimpazları ushın shólge shıdamlı ósimliklerdiń túrleri júdá qızıq esaplanadı. Degenimiz, bul Qaraqalpaqstanda Aral teńizi regionında ósetin ósimlikler dúnyada joq ósimliklerdiń túrleri esaplanadı. Júdá awır, резко континентальный klimatqa shıdamlı ósimlikler, duzǵa, shorǵa shıdamlı ósimlikler. A bunıń hár bir ósimliktiń atı, texnik xarakteristikasın biliw ilimpazlar ushın júdá qızıq. Ásirese, awır, dártli jerge barıw, mashqalası bar jerge barıw adamnıń energiyasın aladı da, kúshin aladı. Kúsh penen barasız, biraq qaytarsın, hámme zatıńızdı joǵaltıp, tek súlder menen qaytasız. 2008-jılı Aralǵa barǵanda qáytip qaytatuǵın edińiz, búgin 2026-jılı Araldan awılǵa qanday pikirler menen qayttıńız? Pikirler, ol jerge barǵanda adamlardıń qılǵan, dóretken toǵayları, isleri, ósimlikleri, yaǵnıy itibardıń júdá joqarı bolǵanlıǵı, insannıń qolı jetip atqan jerleri kóbeyip atqanlıǵı hám unamlı tásir etip atqanları insandı quwandıradı. Házirgi waqıtta, minekey, bilesiz, bul jerde házir stanciyalar qurılıp atırıptı, vagonlar turıptı, jollar payda bolǵan. Bunıń hámmesi, minekey, insannıń Aralǵa berip atqan kewli hám háreketi esaplanadı, qutqarıwǵa degen itibarı esaplanadı. Siz Araldıń júrek ritmin sezesiz be? Men Aral degende ulıwma bir usı jerde jasaytuǵın xalıqlardıń bir anasınday kóremen. Qay waqıtlardur usı átiraptı terbetken gúm-jım adamlar bolǵan, Moynaqlarǵa barǵanda sol waqıttaǵı paroxodlardıń, insanlardıń júrgenlerin kóz aldıma keltirip, bir úlken tiri organizm esabında sezemen. A eger, minekey, dúnya júzin aralap dep kórseńiz, men Tyan-Shanda da, Pamirde de, Tájikstan tárepte de, hámmesinde bolıp kórdim. Bul bir sol adamnıń, insannıń qanın aǵıp, insannan aǵıp turǵan qanǵa uqsaydı bul nárse. Aral hám Aralǵa degen Ámiwdárya, Sırdárya alıp keletin qanı bolatın bolsa, minekey, Tyan-Shan hám Pamir tawlarınan keletin tap-taza suwlar usı jerge kelip, aylanıs bolıp turǵan. Bir úlken usı areal, úlken bir territoriya, tiri organizmdey seziledi. Hám búgingi kúnde Aral maǵan járdem ber dep atırǵanday sezemen. Taǵı bir nárse, Kóbirek, minekey, usı jaslarımız usı Araldı barıp kóriwge háreket etse, kóre alǵanday. Хотя бы Moynaqqa barıp, sonı sezip, júreginde sezip, qala berse, men ómirimniń bir mazmunın terek egiw dep bilemen. Tek seksewil emes, men baǵdarshılıq sahasında júdá jaqsı kóretin saham. Insan qansha terek ekse, tábiyattı qorǵasa, sonsha sol insannıń áwmet keltiredi hám jumısı, keleshegi bir jaqsı boladı. Sonıń ushın jaslarımızdı terek egiwge, tábiyattı súyiwge, ekologiyanı súyiwge de shaqırǵan bolar edim. Raxmet sizge. Menińshe, otaw ishindegi sáwbetimiz mazmunlı boldı dep oylayman. Kóp maǵlıwmatlar aldıq sizden. Menimshe, tamashagóyler de solay boladı. Aral boyındaǵı jumıslar, seksewilzarlıqlar, ulıwma búgingi Aralda janlı ómirdi, jasıl dúnyanı qayta tiklewge qaratılıp atırǵan ilimiy izleniwlerdiń qanday alıp barılıp atırǵanı haqqında kópshilik jaqsı maǵlıwmatqa iye boladı dep oylayman. Ázizler, bul Otaw ishindegi podkasttıń náwbettegi sanı edi. Biziń miymanımız Aral boyı xalıqaralıq innovaciya orayınıń direktorı Baxıt aǵa Habibullaev boldı. Alım, diplomat hám Aral súyiwshi insan. Búgingi qımbatlı waqtıńızdı bizler menen bolǵanıńız ushın sizlerge ózimizdiń minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz hám de bizlerdi qollap-quwatlawda jáne járdem bergen usınday otawlar, qara úyler menen járdem berip atırǵan Qaraqalpaq etno awılı jámiyetine de ózimizdiń minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Bizlerdi kóriwden toqtamań, bizlerdi qollap-quwatlap turıń. Raxmet.